Oke, mobil Kijang bunyi kriat-kriat saat melewati jalan bergelombang ya lur. Masalahnya terletak pada bushing upper armnya ya, seperti ini sudah jebol semua ya. Efek yang ditimbulkan yaitu ban habisnya tidak rata ya lur, bisa makan luar atau makan dalam. Dan juga setirnya tidak stabil ya, bisa narik kanan atau narik kiri ya. Jadi jika terdapat bunyi aneh-aneh pada kaki-kaki mobil Anda, segera cek kaki-kakinya ya lur. Dan yang terpenting jangan sampai mengambil jalan pintas, yaitu disiram pakai oli ya lur. Hehehe.